Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ ивыны куыстытӕ. Райдыдтой сӕ 2018 азы. Ӕдӕппӕтӕй пъланмӕ гӕсгӕ раивтой 133 лифты Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Алагиры районы. Лифтыты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодтой сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ. Куыд кусынц ӕмӕ дзы разы сты хӕдзӕртты цӕрджытӕ ӕви нӕ, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Дӕттӕм сын ныхасы бар. Дзӕуджыхъӕуы Мӕскуыйаг уынджы лифтытӕ 35 азӕй фылдӕр ивд нӕ уыдысты. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕ куыст бынтон хорз нал кодтой. Арӕх-иу састысты, фӕлӕ 2018 азы сӕ ивын райдыдтой. Ныртӕккӕ ацы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджыты бон у ног лифтӕй пайда кӕнын. Уый стыр ӕнцондзинад у цӕрджытӕн, уӕлдайдӕр ацӕргӕ адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ фарӕстӕм уӕладзыгӕй бынмӕ ӕнӕ лифтӕй ӕрхизын алкӕй бон нӕ уыд. Стыр ӕнцондзинад. Мӕ зӕронд лифтытӕ ӕвзӕр куыстой, арӕх-иу ныллӕууыдысты ӕмӕ сӕ аппаратурӕ чи у, уыдон нал уже баихсыдысты ӕмӕ ӕвзӕр куыстой. Ӕз баивтой ӕмӕ тынг ӕрулӕфыдыстӕм. Стыр бузныг стӕм, уыдон махӕн чи скодта телевизор, этот лифтытӕй. Ног лифтытӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт нырыккон техникон ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн. Зӕронд лифтытимӕ абаргӕйӕ сӕ куыст кӕнынц ӕнӕуынӕрӕй. Кабинӕйы ис хидарыны фӕткӕвӕрды фыст. Свет куы ахуыссы, уӕддӕр кабинӕйы рухс вӕййы. Ӕмбӕлгӕ уӕладзыгмӕ куы фӕцӕйхӕццӕ кӕны лифт, уӕд ӕй адӕймагӕн фехъусын кӕны кабинӕйы хъӕлӕс. Исты къуылымпыдзинады рӕстӕг кабинӕйы диспетчермӕ бадзурыны фадат ис. Ныртӕккӕ лифтытӕ кусынц ӕнӕкъуылымпыйӕ. Сӕ раивынӕй уӕлдай ма сын сарӕзтой сӕрмагонд техникон бынӕттӕ дӕр ӕппӕты фӕстаг уӕладзыджы. Издержки были по монтажу. Ныртӕккӕ стӕм техникон хайады, сӕрмагонд станцӕ дзы ис, уыимӕ та диспетчеримӕ бастдзинад. Ардӕм хъуамӕ специалист йеддӕмӕ мачи цӕуа, йӕ дуар дӕр сӕрмагонд ӕрмӕгӕй арӕзт у, цӕмӕй зынгсирвӕзты рӕстӕг арт ма бахӕццӕ уа ӕмӕ ма фехӕла лифты куыст. Лифтытӕ ивгӕйӕ къуылымпыдзинӕдтимӕ дӕр ӕмбӕлдыстӕм, фӕлӕ сӕ иумӕйагӕй аиуварс кодтам. Дарддӕр дӕр нӕ цӕст дардзыстӕм, сӕхи куысты мидӕг куыд ӕвдисдзысты, уымӕ. Нӕ республикӕйы ӕдӕппӕтӕй раивтой 133 лифты, 44 бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Куыстытӕ цыдысты сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Бахардз сыл кодтой 292 милуан сомы. Проекты фӕлгӕты бардзырд бафыстой бындурон цалцӕггӕнӕн куыстыты фонд ӕмӕ куыстуат Мосрегионлифт. Ӕппӕт лифтыты дӕр хъуамӕ ивд ӕрцыдаиккой 2018 азы кӕронмӕ. Фӕлӕ куыстыты ӕххӕстгӕнӕн компанийы аххосӕй афойнадыл куыст нӕ фесты. Значит, на сегодняшний день Абон ӕппӕт лифтытӕ дӕр ивд ӕрцыдысты, сӕ фылдӕр хай сты Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты, ӕхсӕрдӕстӕ Алагиры районы, Мызур ӕмӕ Алагиры. Куыстыты хай ӕмбӕлгӕ рӕстӕгмӕ конд кӕй не рцыд, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компани иваргонд ӕрцыд. Ӕппӕт лифтытӕм дӕр бӕрнон специалисттӕ ӕркастысты. Куыстыты рӕстӕг сӕмбӕлдыстӕм зындзинӕдтимӕ дӕр. Фӕстаг уӕладзгуыты чи цӕры, уыдон сарӕзтой къӕбицтӕ ӕнӕзакъонӕй. Уыцы фарстамӕ дӕр ӕркастыстӕм. Ныр дзы ис лифтытӕн техникон хайад. Ӕппӕт лифтытӕ дӕр кусынц ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Министрады минӕвӕрттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй иннӕ аз дӕр зӕронд лифтыты ивыны куыст дарддӕр кӕндзысты. Хуасцауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.